Уӕ зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина, мӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Дзӕуджыхъӕуы администраци ссардта Къостайы проспекты рельсыты ивд афтӕ тынг цӕмӕн ныддӕргъвӕтин, уым аххосджын чи у. Уый разындис подрядон куыстуат «Трансойл». Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав фембӕлдис компанийы минӕвӕрттимӕ ӕмӕ сӕм бартхъирӕн кодта, ӕмгъуыдмӕ сӕ куыстытӕ кӕй нӕ сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй сӕ кӕй фӕивар кӕндзысты. Сымах аххосӕй, дам, горӕты цӕрджытӕ тыхсынц. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, Къостайы уынджы рельсытӕ ивын кӕй райдыдтой февралы. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуыдаиккой июлы кӕрон кӕнӕ та августы райдиан. Уӕдӕй нырмӕ куыстыты кӕрон цалдӕр хатты ахастой. Куы трамвайы фӕндаджы иугӕнӕнтӕ афойнадыл не рхӕццӕ сты, куы сын нӕ фаг кодта ифтонггарз, ныр та зӕгъынц, куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты 15 декабрьмӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг суд дыццӕджы рахаста тӕрхоны уынаффӕ Беслӕны гордумӕйы депутат Торчынты Тамерланы марджытӕн. Ӕртӕ дӕр Тамерланимӕ уыдысты иу мыггагӕй. Слест куыд сбӕлвырд кодта, афтӕмӕй йӕ Беслӕны кӕронбӕттӕнӕй ныххурх кодта Торчынты Виталий. Уымӕн стӕрхон кодтой 14 азы арвитын карз уагӕвӕрд колонийы. Иннӕ дыууӕ азымджынтӕй иуӕн радтой аст азы, иннӕмӕн та фараст ӕмӕ ӕрдӕг азы. Сӕ ахст рӕстӕг уыдон дӕр рвитдзысты карз уагӕвӕрд колонийы. Ахӕм тӕрхоныл зианбаййафӕг фарс бахӕсдзӕнис хъаст. Уӕ зӕрдыл уын дарын, Торчынты Тамерлан 2000 фыццӕгӕм азы мартъийы кӕй фесӕфтис ӕвӕдӕй тезгъогӕнгӕйӕ. Йӕ машинӕ йын туджы фӕдтимӕ ссардтой Беслӕны ипподромы. Уый фӕстӕ та дыккаг бон ӕрцахстой ӕртӕ нӕлгоймаджы. Уыдон равдыстой, мард кӕм баныгӕдтой, уыцы бынат. Йӕ цардӕй ахицӕн ис Беслӕны теракты хъыгдардбаййафӕг Марина Дучко. Фыццӕгӕм скъолайы трагедийы фӕстӕ Маринӕйӕн йе нӕниздзинад фӕцудыд. Теракты фӕстиуджытимӕ сылгоймаг тох кодта 18 азы. Бирӕ бавзӕрста ӕмӕ равдыста уды фидардзинад, фӕлӕ низ ӕгъатырдӕр разынд. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Цӕгат Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард дыууӕ адӕймаджы. Дыууын дыууӕаздзыд Дмитрий Кончаков ӕмӕ 49 аздзыд Плиты Казбек. Абоны бон бӕрӕг у, Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмарди 136 адӕймаджы, Хуссар Ирыстонӕй та 16. Республикӕйы скъолатӕй ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕй кӕцыдӕртӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты ОРВИ ӕмӕ ӕхснырсӕджы тыххӕй карантиныл. Ахуыры цыд баурӕдтой Дигорайы фыццӕгӕм скъолайӕн, Суададжы скъолайы фыццӕгӕмӕй фӕндзӕм къластӕн, уыимӕ ма ахуырадон центр «Интеллектортӕ» къласӕн. Сыхгӕдтой ма Рахизфарсы районы рӕвдауӕндӕтты 11 къорды ӕмӕ Горӕтгӕрон районы 13 рӕвдауӕндоны. Афӕдзы райдайӕнӕй Цӕгат Ирыстоны иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай хатты фӕфылдӕр ВИЧ-инфекцийӕ рынчынты нымӕц. Январӕй-сентябрьмӕ республикӕйы низӕй фӕрынчын сты 110 адӕймаджы. Кӕд ӕмӕ фарон ахӕм рӕстӕгмӕ фӕрынчын 66. Ӕдӕппӕтӕй фыццӕгӕм октябры бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны ис 1110 ВИЧ кӕнӕ СПИД-ӕй рынчыны. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕтты СПИД-ы ныхмӕ тохы центр. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕ нӕм ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграммы, ВКонтакте кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!